Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi tơm biă mơnit mông, hrơi anai kiăng pơtă pơtăn tơlơi ră ruai, lŏm ta tơlơi ta ƀuh, ră anai lĕ tơlơi gun tăk, tơlơi angin, ƀôdah tơlơi angin pŭ thel, tui truh pơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi lu mơnuih, tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu plư, ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng djru kơ anih Yuan yâo Tây Bắc. Anai ta djru lĕ, yua tơlơi ñu yôm thưr lĕ hmâo hră. Yôm thưr brơi rĭm čô hmâo rin prăk laih dơ̆ng djru ƀing mơnuih pơ anih miền Bắc dih. Hlơi hmâo hră anŭn kah ñu lĕ ngă kông jơlan ñu ră ruai lĕ, lĕ ngă hră hmâo hră anŭn lĕ tui djru prăk laih dơ̆ng tui rơkâo prăk, čan prăk nhà nước. Anai ană ƀôn sang ta đa ƀu hmâo hĭ čan ling yơh, đa 100, đa 200, đa 500, pơanăp tui hloi kơ ñu tui pơyơr, brơi kơ kơnuk kơna. Tơlơi pơyơr lĕ, ƀu djơ̆ pơyơr pô kơ ñu pô ôh, ñu brơi pơ kơnuk kơna kah hmâo hrăm ar. Hlơi anai djru anai lĕ, ƀu hmâo hrăm ar. Jing arăng hmâo yap ñu mơnuih djru kơ mơnuih tơlơi kơnăp kơ anih miền Bắc ôh. Yua kơ tơlơi anai, abih bang bruă, ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai yơh, tơlơi rơmơ̆ng brơi ƀing kơnuk kơna. Kơnuk hiăp Yuan ñu lĕ đục nước béo cò. Anŭn yơh, ia kơ anai năm mông anai ñu lợi dụng tơlơi yua mă prăk ƀôn sang, yua plư prăk kơ čar dih, čar anai ană ƀôn sang ñu pô ƀun rin, ană tap ăt ñu mă mơ̆n. Ñu čar anai anih lŏn čar tơngư ta anai lĕ Đêga ta lĕ. Tơlơi sai huă ñu ƀơ̆ng kơ tlam ƀu hmâo ôh. Yua mă mơ̆n. Yua kơ lĕ yua mă lĕ. Ƀu djơ̆ brơi, tŭ brơi ôh jing ñu mơgŏ đăm ih jing. Tơdah ñu lĕ ih sa čô mơnuih hơdip lĕ ih khŏm truh jia, ih khŏm brơi yơh. Tơdah ih ƀu brơi mơ̆ng anai pơanăp. Ih nao sa ih drao ñu lĕ. Ƀôdah ih nao vay vốn, ƀôdah ih nao čan phŭn. Ih hmâo ngă djru arăng anŭn, arăng ƀu brơi ih yua dram kơnang kơnuk kơna ôh. Arăng ƀu yap ih mơnuih jing mơnuih Việt Nam ôh ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Tơlơi anŭn lĕ kiăng hĭ djru hă, ƀôdah tơlơi pơgŏ, tơlơi anai pơgŏ. Abih bang mơnuih ta thâo, tơlơi djru, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Samơ̆ djru năng lĕ djru mơ̆n, anai yơh. Ta ƀuh laih lu ƀing Yuan hơnai, klăk hơnai lĕ ta hmâo ƀuh hmâo bruă tơlơi rŭng pơ anih lŏn čar Việt Nam tŏ kơ ta kơ ƀuh ñu đang đĭ. Tơm ƀing hmâo dram gơnam mơ̆ tôm, ƀôdah sai huă, ƀôdah prăk, đa ƀu hmâo đa. Hmâo anăn hrăm ar, ƀing gah anih Hmông. Pơ lĕ ƀu hmâo prăk ôh. Đa lĕ tŭ jum mă arăng pơyơr ƀuh mă mia ôh mơ̆ tôm đôč. Samơ̆ prăk ƀơi anŭn lĕ hmâo đa 10 triệu, 20 triệu. Lŏng pô gia đình. Một đầu người, một đôi đa sang anŏ kơ rơlưč. Đa djai, đa ia kor, đa lŏn dơr, anŭn lĕ ƀu hmâo ñu tŭ yua ôh. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo ia lip ôh, ƀing tŭ kơdư ƀu hmâo luč sang ôh. Dram gơnam tŭ ƀing anŭn lĕ hmâo. Anŭn pô pă mơ̆ng pă ñu hmâo met wa. Ƀing anŭn lĕ ñu yap ƀing mơnuih ană kơ kŏng cách mạng. Tơdah kơ tơlơi rŏng ƀing ñu anai hmâo anăn hlâo. Pơ ƀing mơnuih ƀun tơ ƀun ƀơi, pơ ƀing mơnuih mdrŏng ñu mdrŏng ƀơi. Yua kơ lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mă bruă, ƀu djơ̆ mă bruă tơkiă tui kơ tơlơi hơdip mơnuih ôh, ñu mă bruă kiă tui kơ kơnung djuai ñu yap cha truyền con nối anŭn. Lĕ anŭn anai ñu ruah tăng tơ ñu. Mông anai yơh ñu pơlĕ dụng. Djru ƀing mơnuih ƀun ƀin, tơnap tap mă, tăp năng ñu mă rup kơ. Ñu kuai sang kơ ñu mơdah pơ arăng. Arăng ƀuh kơ lĕ kơnăp, ta lĕ arăng djru yơh, samơ̆ djru lĕ prăk ƀu djơ̆ pơtrŭt kơ pô sang. Lĕ anŭn ta ƀuh kơ lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hlŭt hlung tơ ñu. Tui hăng Yuan anai ƀuh laih, mông anai năm lĕ ƀing công chức nhà nước lĕ ƀing ñu đĭ pia yơh. Hmâo công an lĕ mdrŏng ñu hŏk mơak yơh. Pưm hrơi tơm brơi blan dih hiư̆m pă. Ñu gleh mơ̆n ñu sơbŏng, mơ̆ hrơi tơm brơi blan dih hiư̆m pă ñu găn. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ nao pơčĭt, nao pơia, đĭ teh kơnong, ñu mă mơ̆n, đĭ teh hơnda, ñu nao mă mơ̆n. Ƀu hmâo lĕ ƀu mă, mă sosel, ngă hma ñu mă, mơ̆ng anŭn ñu lĕ yua. Pơ ră anai ta hiư̆m pă, ră anai ta hmâo ia lip. Ră anai ta mơ̆ ñu ngă, lĕ cơ hội kơ ñu lĕ hmâo yua mă prăk yơh. Ngă mă phiếu. Phiếu anai hiư̆m pă, ñu iâu từ thiện, trợ giúp người miền Bắc bị lụt, ñu iâu yơh. Tơlơi ƀing rơngiă sang anŏ, rơngiă ană ƀiă, rơngiă rơkơi hrơi, rơngiă bơnai yơh, ƀing ngă čih mơ̆n anŭn. Samơ̆ phiếu anŭn đa, kơ đăp tăng tăp năng ƀu hmâo pơ trung ương, ƀu hmâo mơsĕ anŭn ôh. Pơ trung ương lĕ pơ xã, xã lĕ pơ huyện, huyện lĕ pơ tỉnh. Nhưng mà ƀing ñu tuh anai rai, ƀing ñu mơsĕ sĕ anŭn yơh. Anŭn yơh, ñu mă ƀing lu ană ƀôn sang lĕ ƀing ngă từ thiện mơ̆ng čar tač rơngiao đa. Đa lĕ công ty, đa công ty prŏng, đa kiăng ñu găn hĭ ƀơi lŏn. Ƀu brơi ƀing mơnuih ñu ngă ôh, hlơi hmâo hră cấp mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng xã, mơ̆ng trung ương kah. Tui, ñu djru ƀing mơnuih ƀu mĭn, ƀing mơnuih tơnap tap ƀing tơlơi tơnap tap ia lip, ia kor, ia tlưh, samơ̆ ia dăp sang laih dơ̆ng lŏn dơr sang anŏ. Gah anih Lào Cai, Tây Bắc. Tơlơi anŭn ñu ngă hiư̆m pă ƀuh lĕ. Găl mơ̆ ñu ngă anŭn ƀă. Tơlơi anŭn yơh jing kơnuk kơna lĕ. Ñu kiăng djai ană ƀôn sang ñu lĕ. Mơ̆ng ană ƀôn sang tơnap anai yơh, mơ̆ng mdrŏng anai ñu. Tui hơnai ƀuh tơlơi nao čar tač rơngiao. Ñu nao arăng kiăng hŏng tơlơi soh kiăng mă kơ ñu yơh. Hơnai ƀuh ñu nao mă tui kơ mơi mơ̆ng mă mơ̆ng đài RFA tơlơi yơh tơlơi anai. Ruă rơwe lĕ tui tơlơi anai lĕ. Hlâo tơi ñu glaĭ pơ Việt Nam hơnai lĕ, ñu ka ƀu glaĭ. Anai lĕ jing lơ 25. Ñu dŏ pơ anai lĕ kiăng bưp nao mă anŭn biă, nao bưp ƀing pôl mă bruă samơ̆ lu mơnuih. Hrơi tơm brơi, mă ur krao mơ̆ lăm lơ 25, lơ 24. Arăng ur krao kơ bruă tơlơi, arăng ƀu kiăng ôh tơlơi djă bruă kiă kriê lăm čar Việt Nam. Yua dah mă tơlơi anai yơh djai mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anai yơh mă krư̆, tơlơi anai yơh pơrai mơnuih tơlơi hơdip. Kơ bruă tui duah tơlơi keh kal. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tui ta ƀuh lĕ phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp lĕ Yuan ñu lĕ hlâo tơi tơlơi anai ñu tổ chức. Ñu djă bruă ƀu hmâo thun ôh. Yua dah mơ̆ng lu čar tač rơngiao kiăng mă ñu yơh, mă ñu lĕ kiăng mă hĭ dram gơnam ñu, mă ñu lĕ mă dram gơnam brơi đồng bằng abih. Kông ngăn kơ ñu, dram gơnam kơ ñu. Yua kơ dram gơnam anŭn lĕ, prăk anŭn lĕ jing mơnuih ƀôn sang hră anai lĕ ñu dŏ mă krư̆. Sơkai vô bình thường, ñu nao mă krư̆ ƀing anŭn yơh khai kơ ñu, yua dah bruă anai lĕ bruă mơ̆ng ŏng Tô Lâm. Samơ̆ ră anai Tô Lâm đĭ nao mơ̆, djă bruă ñu lăm sa čô ñu lĕ tlâo bruă. Chủ tịch nước ñu mơ̆. Laih dơ̆ng công an ñu mơ̆. Tơlơi hmâo tlâo mơta, ñu djă bruă anŭn lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Bí thư. Tlâo mơta ñu djă bruă anŭn lĕ jing ñu yơh, pô prŏng ñu tui ngă abih bang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ lu mơnuih ƀu kiăng pô jum ôh. Laih nao čar Mi, lĕ phỏng vấn, ƀơi anăp arăng lĕ jing arăng ƀu hmâo hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp ôh jing. Laih dơ̆ng pơ rơngiao ƀơi trước Quốc hội Mi, laih hmâo mơnuih phái đoàn đảng ñu yua Cộng hòa tơlơi ur krao ƀing Yuan, hải ngoại ur krao kiăng trục xuất hĭ, kiăng mă lŏm, laih dơ̆ng krư̆ yua hăng tơlơi phiăn quốc tế, laih dơ̆ng mă abih dram gơnam kơ ñu. Ŏng Tô Lâm anai lĕ ƀu năng mơnuih mă bruă mŭt mă pơ čar Mi ôh, lĕ ƀu yơh. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah biă tơlơi anai. Jrai New Free bơni ta ƀă anih pơp lơi khŏk ngă ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơdah đĭ krăp mơ̆ng mông tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.